Mi ta kontentu, sí, mi ta kontentu. Ora nan bisa mi pa no bai na kas di Señor. Hey, hey! Mi kurason ta yen di alegria. Awor ta tempu di adorashon. For di mi kas mi ta alabá, entrando den su santo presensia. No tin miedu, no tin tristesa, ora Señor ta serka mi. Mi alma ta kanta sin para, den su kas mi ke biba semper. Esaki ta un tempu dushi den presensia di Señor. Mi tin goso, nos ta huntu den amor. Mi ta baila, Mi ta kanta, kontentu den su presensia. Mi ta kanta, mi ta alabá, Señor ta aki ku nos. Mi ta banta, Mi ta lanta, kontentu den su presensia. Mi ta kanta, Mi ta alabá, Señor ta aki ku nos. Mi ta kontentu, ora nan a bisa, Ban kas di Señor, awor mi ta liber. Den su kan tin viktoria, i su grasia ta kubri mi. Anke online nos ta huntu, un solo spiritu nos ta sinti. For di tur luga su gloria ta baha, su poder ta move aki. Hisa man al aire bati man. Como guia cu libertad. Esaki ta un momento special den su luz y santidad. Mi ta contento. Gozo ta grandi. Baila den spiritu. Grita aleluya. Dushi tempu den su presensia. Gloria na Dios. Dushi tempu den su presensia. Gloria na Dios. Gloria. Dushi tempu den su presensia. Gloria na Dios. Gloria. Dushi tempu den su presensia. Gloria na Dios. Gloria. Dushi tempu den su presensia. Mi ta kontentu. Ora nan a bisa mi. Ban kas di Señor. Aleluya. Ami ta Silvana Williams Trinidad y cu hopi placer mi ta yama bo bon bini awe na nos servishi Cristo ta Señor Movimento Eleva. Awe manera costumber nos lo tin e palabra, alabansa y tambe salmonan cu lo por compaña bo durante henter siman. Manera ta nos custumber, e prome cos cu nos ta haci ta entrega e sirbishi den man di Dios. Pa esaki mi ta pasa palabra na nos ruman Robert Irons, kende lo habri den oracion y tambe lo comparti salmonan cu nos. Ruman Robert, microfono ta di bo. Bin tuma i bebe dje fuente di awa bibu. Fuente di awa bibu, bin bebe pa no haña sed nunka mas. Bon bini na nos transmishon djawe. Mi ta bendishoná bosan tambe riba e dia awe, djawe, eigenlijk no awe, so tur momento. Pero awe tambe ta un dia. kaminda nos ta bin den presensia di Señor, bin ador'é, bin entregá nos kurason, bin tuma kuminda spiritual serka dje tambe. Anto pa ora ku nos sali for di e transmishon aki, nos ta yen, rebibá, fortalesé pa nos bai enfrentá e siman nobo ku ta bini. Pero awe ta un dia di sosegá tambe, anto pa bo ta bon sosegá den e presensia di Señor. Un tin mas mihó ku esaki. Manera nos ta habri semper ku salmonan, anto awe mas kohe e dos salmonan aki ku ta Salmo 103 i Salmo 145. Manera mi ta bisa tur be, mi ta trata pa e salmonan ta kuadra ku e mensahe. Pues, prepará bosan kurason, laga nos prepará nos mes tambe. Nos ta ban pasa den e salmonan, anto entregá tur e servisio na Señor. Salmo 103 ta bisa lo siguiente, Bendishoná Señor, o mi alma, i tur loke tin den mi. Bendishoná su nòmber santu. Bendishoná Señor, o mi alma, i no lubidá ni un di su benefisionan. Kende ta pordoná tur bo inikidatnan, kende ta kura tur bo malesanan, kende ta redimí bo bida for di destrukshon, Kende ta koroná bo ku miserikòrdia i kompashon, kende ta satisfasé bo deseonan ku kosnan bon, asina ku bo hubentut ta wòrdu renobá manera águila. Señor ta hasi hustisia i huisio pa tur esnan ku ta wòrdu oprimí. El a hasi su kamindanan konosí na Moises, su echonan na e yunan di Israel. Señor ta yen di kompashon i grasia, kende no ta rabia lihé i ta abundá den miserikòrdia. E lo no reprendé pa semper, ni keda rabiá pa semper. E no a traha trata ku nos segun nos pikánan, ni a paga nos segun nos inikidatnan. Pasobra mes haltu ku e shelunan ta for di tera, Mes grandi su miserikòrdia ta pa esnan ku ta tem'é. Mes leu ku pariba ta for di pabou, mes leu el a alehá nos transgreshonnan for di nos. Meskos ku un tata tin kompashon ku su yunan, asina Señor tin kompashon ku esnan ku ta tem'é, pasobra e sa di kiko nos ta traha. E ta kòrda ku ta stòf nos ta. Pa loke ta hende, su dianan ta manera yerba, manera flor di sabana, asina e ta floresé. Ora bientu pasa riba dje, e no t'ei mas, i su lugá no konosé mas. Ma e miserikòrdia di Señor ta di eternidat pa eternidat, riba esnan ku ta tem'é, i su hustisia na e yunan di yunan, ni na esnan ku ta warda su aliansa i ku ta kòrda su perseptonan pa kumpli ku nan. Señor a stablesé su trono den e shelunan, i su reino ta goberná riba tur kos. Bendishoná Señor, boso su angelnan, poderoso den fortalesa, ku ta ehekutá su palabra, obedesiendo e bos di su palabra. Bendishoná Señor, boso tur, su ehérsitonan, boso ku ta sirbié i ku ta hasi hasi su boluntat. Bendishoná Señor, boso tur, su obranan i tur parti di su dominio. Bendishoná Señor, o mi alma. Salmo 145 Lo mi halsa bo, mi Dios, o Rei, i lo mi bendishoná bo nòmber pa semper i semper. Tur dia lo mi bendishoná bo, i lo mi alabá bo nòmber pa semper i semper. Señor ta grandi i digno di ser alabá na gran manera, i su grandesa ta inskrudiniabel. Generashon pa generashon lo aña alabá bo obranan i lo deklará bo echonan poderoso. Lo mi meditá den e splendor glorioso di bo mahestat i den bo obranan maravioso. Hende lo papia di e poder di bo echonan temibel. i lo mi konta di bo grandesa. Ku ánimo nan lo papia di e rekuerdo di bo gran bondat i lo kanta ku goso di bo hustisia. Señor ta yen di grasia i kompashon, kende no ta rabia lihé i ta grandi den miserikòrdia. Señor ta bon pa tur, i su miserikòrdianan ta riba tur su obranan. Tur su obranan ta alabá bo, o Señor, i bo santunan ta bendishoná bo. Nan lo papia di e gloria di bo reino i papia di bo poder, pa hasi yunan di hende konosé bo echonan poderoso i i mahestat glorioso di bo reino. Bo reino ta un reino eterno, i bo dominio ta di generashon pa generashon. Señor ta sostené tur ku kai i ta lanta tur ku ta abatí. Wowo di tur hende ta spera riba bo, i bo ta duna nan nan kuminda na su debido tempu. Bo ta habri bo man i ta satisfasé e deseo di tur su tur ser bibu. Señor ta hustu den su kamindanan i miserikordioso den tur su obranan. Señor ta serka di tur esnan ku ta sklama na dje, serka di tur esnan ku ta sklama na dje den bèrdat. E lo kumpli ku e deseo di esnan ku ta tem'é, tambe e lo tende nan sklamashon i lo salba nan. Señor ta warda tur ku ta stim'é, ma tur e malbadonan e lo destruí. Mi boka lo papia di e alabansa di Señor, i tur karni lo bendishoná su nòmber santu pa semper i semper. Nos ta ban wak tambe nos versíkulo di meditashon i deboshon, ku ta Juan 17, versíkulo 3. E ta bisa lo siguiente. I esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero i Jesucristo, kende bo a manda. Mi ta ripitié, Juan kapítulo 17, versíkulo 3, I esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Jesucristo, kende bo a manda, kende bo a manda. Sí. Laga nos baha kabes. Señor nos Dios, nos Tata, nos Rey. Tata, meskos ku Bo a siña Bo pueblo, Israel, tambe Bo ta siñando nos meskos, Tata, ku nos ta bin awe bisando, Shema, oh, mi pueblo, skucha mi! Señor Dios ta nos Dios. Señor Dios ta unu. Señor Dios ta poderoso, mahestuoso den tur kos. I tambe ku nos tin ku stima bo ku henter nos kurason, henter nos alma, henter nos mente i henter nos ser. Danki pa por a pone esaki pa nos por rekordá tur dia di nobo e gran Dios ku bo ta, e Dios berdadero. I Señor, tambe nos ta bin ku un kurason yen di gratitut, tin ta bin ku kurason tribulá, pero echo ta ku nos ta presentá nos kurason na bo i pidiendo bo tambe, Señor, pa abo deklará e fata riba tur hende su kurason, asta esnan ku no a entreg'é na bo, pa abo por duna tur loke bo tin di duna n'e kurasonnan aki, pa abo por yena nan ku goso, pa abo por fortifiká nan tambe, pa abo por sana tambe, Tata. Danki, Señor, pa bida. Danki ku awe bo a regalá nos un dia mas ku nos por a lanta i habri wowo pa nos por gradisí bo pa bo bondat, pa bo miserikòrdia, pa bo fieldat. Danki, Señor, pa bo providensia, protekshon. Señor, nos ta. entregá e servisio aki, paso ta abo a duna nos esaki i nos ta entreg'é bèk den bo man pa abo por bendishon'ele i multiplik'é pa tur otronan tambe por wòrdu bendishoná dor di esaki. Tata, danki i nos ta reprendé tur strobashon, tur kosnan negativo ku ta impedí e transmishon, ku ta impedí bo mensahe, ku ta impedí nos di alabá bo i adorá bo ku piesanan ku abo mes a inspirá nos pa krea pa abo. Tur ta pa bo honor i gloria, paso bo meresé, Señor. Nos tin ku bira ménos pa abo bira mas. I Señor, nos ta pidi bo tambe, Señor, pa pordoná nos pikánan, pordoná nos antepasadonan, pordoná nos i nos kas, nos liniahe familiar direkto i indirekto, tantu den hanchura komo den profundidat. Pordoná nos pais, nos pueblo, nos gobernantenan, humanidat i Israel, Señor. Tata, nos ta Pidi bo tambe, Señor, kompañá nos den e e servisio aki. Laga Spiritu Santu move manera e tin gana di move, pasobra e ta bon bini i e tin e libertat ei, Señor. Tata, risibí henter e servisio aki komo un sakrifisio i tambe komo un un ofrenda di perfume dushi pa bo olfato, Señor. Danki Señor, danki pa tur kos. Esaki nos ta gradisí bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. I awor ta e momento pa nos bai alabá nos Dios. Promé ku tur kos, despues ku nos entregá e sirbishi den su man, Nos ke bis'é ku nos ta alab'é, ku nos ta stim'é, ku nos tin mester di dje, ku e ta tur kos den nos bida. Anto ta importá na unda bo ta, si bo ta den un iglesia, si bo ta bou di un palu, si bo ta den un konsierto, si bo ta bo so na kas, si bo ta riba bo kama. Un ta importá unda bo ta. Entregá bo alabansa na Dios pasobra e ta biba riba alabansa di su pueblo. Alabansa ta habri portanan di shelu. Pues na e momento aki nos ta invitá bo pa nos huntu bai alabá nos Dios ku e dos kansionnan di alabansa aki ku nos ta presentá bo awe meinta. Bai entregá na nos Dios. Ban canta cu legria pa Señor. Grita saluda nos baranca, nos Dios cu ta trece salbacion. Ban canta cu legria pa Señor. Grita saluda nos baranca, nos Dios cu ta trece salbacion. Ban presenta su dilanti cu alabansa, Canta su gloria cu salmo y musica, Pasobra Señor ta un gran Dios, Un Rey grandi riba tur otro Dios. Ban canta cu legria pa Señor, Grita saluda nos baranca, nos Dios cu ta trece salbacion. E tin fondo di tera den su man, Cabes di serunan tambe ta di dje, di dje ta laman te atrae, i tera firme ta su man a modele. Ban canta cu legria pa Señor, grita saluda nos. pa Señor nos Kreador, pa motibu ku e ta nos Dios i nos e pueblo ku e ta kuida, e karnénan guiá pa su man. Ban kanta ku alegria pa Señor, grita saludá nos baranka. Nos Dios ku ta trese salbashon. Ban kanta ku alegria pa Señor, grita saludá nos baranka. Nos Dios ku ta trese salbashon. Ban alabá Señor, ku tur nos ser. Ban alabá Señor, ku nos kurason. Ban alabá Señor, ku mente i kurason. Ban alabá Señor, ku henter nos ser. Ban alabá Señor, ku mannan alaria. Ban alabá Señor, ku alegria. Ban alabá Señor, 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 ban alabá Señor. Ta dushi pa nos alabá nos Dios, bèrdat? Ban alabá Señor. I den nos salmonan nos ta haña asina tantu, asina tantu manera, asina tantu ekspreshon ku nos tambe por alabá Señor. Laga nos alabá nos Señor. Tuma tempu pa nos alab'é, pasobra ta E ta e Kreador di shelu i tera. Ta E ta esun ku a krea mundu. E tin e mundu den su Man man. kanta ku legria pa Señor. Grita saludá nos baranka, nos Dios ku ta trese salbashon. Ban kanta ku legria pa Señor. Grita saludá nos baranka, nos Dios ku ta trese salbashon. Ban presentá su dilanti ku alabansa. Yahweh, nos ta presentá su dilanti ku Ku alabansa. salmo i músika. I nos ta trese salmo i músika na su onor. Ta un gran Dios, un Rei grandi riba tur otro dios. Ban kanta ku legria pa Señor. Grita saludá nos baranka, nos Dios ku ta trese. Bo ta kantando ku alegria na Señor den momentonan aki? Bo ta kantando ku alegria, no ta importá kiko ta pasando rondó di bo. Un ta importá ku kisas bo a lanta sin grasia, kisas bo a lanta kurpa steif, kisas bo a lanta ku preokupashon. Kòrda bon, ora nos ta den alabansa, nos ta habri nos kurason, nos ta laga tur kos bai, anto nos ta aleb'é. Ku legria pa Señor, grita saludá nos baranka, nos Dios ku ta trese salbashon. Ban kai na rudia ador'é, hinka rudia pa Señor nos Kreador, pa motibu ku e ta nos Dios i nos e pueblo ku e ta kuida, e karnénan guiá pa su man. Ban kanta ku legria. Ta alabá Señor. Mi spiritu ta kanta den Dios mi Salbador. E ta wak e hòmber chikí i halsa nan. Ta su nòmber. Santu ta su nòmber. Santu ta su nòmber. Di generashon pa generashon, su miserikòrdia ta keda. Santu ta su nòmber. E poderoso Tata, e chikí ta subi. Esun ku hamber ta yena ku kos. E orguyoso ta bai pèrdí. E débil ta restourá. Señor ta fiel, awe i semper. Santu ta su nòmber. Santu ta su nòmber. Di generashon pa generashon, su miserikòrdia ta keda. Santu ta su nòmber. E ta duna miserikòrdia. E ta kumpli ku su promesa. For Abraham Dios a duna su palabra. Ku ta konta pa nos tambe. Santu ta su nòmber. Di miserikòrdia. Miserikòrdia, su miserikòrdia ta keda. Santu ta su nòmber. Oh, mi Dios. Santu ta su nòmber. Santu ta su nòmber. Tata den shelu. Santu ta su nòmber. Elohim. Todopoderoso. Santu ta su nòmber. Dios ku nos. Santu ta su nòmber. Kuminsamentu i fin. Santu ta su nòmber. Nos Kreador. Santu ta su nòmber. Nos Proveedor. Santu ta su nòmber. Jehová Jireh. Santu ta su nòmber. Todopoderoso. Santu ta su nòmber. Jehová Nissi. Santu ta su nòmber. Jehová Rafa. Un bes mas, bon bini na nos transmishon. Anto a yega e momento pa nos ban skucha kiko Dios ke bisa nos òf siña nos awe. Su palabra mes ta bisa ku hende no ta biba di pan so, pero di kada un palabra ku e pronunsiá riba bo bida. Pues, laga nos prepará nos mes, laga nos prepará nos kurason, pone tur distrakshon un banda pa nos por skucha kiko Dios ke bisa nos awe. Anto manera semper nos ta entregá e mensahe ku e a pone den su man pa e mes hasi loke e tin di hasi atrabes di mi. Señor nos Dios, nos ta bin dilanti bo trono di grasia un bia mas, Señor, yen di gratitut i yen di perspektivanan grandi, pasobra, Señor, nos ta spera algu di bo. Nos ta sperando kiko bo ke bisa nos, ki kuminda bo ke duna nos pa fortalesé nos, pa nutri nos pa nos por ta e persona ku bo ke pa nos ta. Señor, nos ta entregá bo e kuminda spiritual ku bo a duna nos den bo man pa bo por bendishon'el i multiplik'é, Señor, pa tur esnan ku tin hamber spiritualmente por haña i esnan tambe, Señor, ku no tin tambe ku e por yega serka nan pa nan por kome i digistié pa e por kuminsá produsí rais den nan kurason, Señor. Tata, laga bo bèrdat flui den mi. Laga loke ku mi ta trese dilanti ta bo bèrdat, no di mi, no mi sentimentu, no mi pensamentu, nada di mi, tur kos di bo, pasobra den bo ta eksistí solamente bèrdat. Tata, danki, danki i laga e palabra aki kai den bon tera kaminda abo mes lo sigui kultivá i transformá e persona ei den su bida, di moda ku e por duna hopi fruta pa por glorifiká bo i grandesé bo. Danki, Señor. Danki pa tur kos. Esaki nos ta pidi bo i gradisí bo, pidiendo bo tambe, Señor, pa sorprendé nos awe. Sorprendé nos awe ku bo palabra. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. E título di e mensahe djawe ta E importansia pa konosé Dios. Den e lunasnan anterior nos a kana e trayektorianan, nos a kuminsá un komienso nobo, despues nos a sigui den e parti di e arka di Noe tokante di e proseso, anto una bes ku e proseso a finalisá, anto nos ta den e área, den e parti ku nos ta kiko awor? M'a hasi tur esei, kiko awor? Mi kaminar ku Dios. Anto e título aki ta loke ke ta mustra tambe ora bo ta kana ku Dios, kon importante e ta pa bo konosé Dios. Ante ta saká for di Oseas kapítulo seis, versíkulo tres, ku ta bisa, Asina, laga nos konosé, laga nos perseverá pa konosé Señor. Ora ku nos wak rònt awendia pa generashonnan bai, bo ta haña ku den kada generashon tin un grupo di persona ku kasi tur hende sa di nan. Nos ta yama nan celebrities. Hendenan masha importante mes, no? Den e mundu su bista. Hendenan famoso, hendenan e por ta artista, e por ta un artista di pelicula, e por ta un cantante, e por ta un deportista. Cada un generacion ta tin su grupo. Anto hopi biaha ora bo puntra e fanátiko, bo ta puntr'é, Bo konosé e persona ei? Un ehèmpel, si mi puntra e hóbennan djawendia tokante di Pele, pasobra nos ta den, nos ta bayendo kampionato mundial, drentando den yüni, Hopi di nan konosé. Pasobra no ta den nan époka. Ku bo papia di Messi, nan ta bisa bo, sí, Messi, Messi, tur kos. Pero tin un gran diferensia entre konosé i sa. Loke hopi hende ta na altura di dje ta sa nan sa di e artista ei. Nan no konosé, pasobra nan no ta kana kuné. Nan ta mira e loke ku e ta hasi, anto nan ta gosa esei, nan ta deleitá nan mes den dje i nan ta hasié, hals'é, komo si fuera ta un dios e ta, nan ídolo. Anto hopi di nan tambe ta buska moda di personalisá nan mes den nan. Pues, nan ta pèrdè nan mes personalidat dis pa nan reflehá e personalidat di e persona ku nan ta, na mi yam'é, adorá òf nan ta gosa. Pues, e ora ku nos mira e parti ei, bo ta mira un diferensha kla entre sa i konosé. Awor, si mi puntra bo, mi puntra kalke un hende, mi hasi e pregunta aki, Bo por deskribí un parti di Dios su karakter ku abo personalmente konosé? Kiko e por ta? Su pasenshi? Su poder? Su silensio? Su misericordia? Kiko e ta? Pasobra ora ku bo bisa mi konosé Dios, mi ta puntra mi mes, Den ki nivel bo konosé Dios? Na kua nivel? Pasobra Dios ta asina profundo, asina ekstenso, e no tin límite. A base di kiko bo por bisa bo konosé Dios? Ora ku nos ban mas den profundidat di e pregunta ei, nos tin ku bai profundisá nos mes den e karakterístikanan di Dios, den su karakter, su personalidat. Anto esei ta wòrdu revelá den su Palabra, den e Beibel. Ya. Pero pa bo konosé Dios, bo tin ku komprondé tambe kon su karakter ta hinká den otro. Anto, semper mi ta bisa bèrdat, mi ta gradisí Dios ku El a laga mi komprondé i siña atrabes di matrimonio kiko su karakter tambe ta, ki su kurason tambe ta. Pero si mi kita lòs for di matrimonio mes, wak e den relashon humano. Wak kon e interkambio den e relashon humano ta. Anto einan tambe bo ta mira klaramente karakterístikanan ta bin dilanti. Ora realmente bo konosé Dios, ken e ta, bo ta wòrdu transformá. Si mi wak den un pareha, a tuma e pareha a kana un trayektoria huntu promé ku nan a drenta den e matrimonio. Anto ora nan a drenta den matrimonio ei, a e trayektoria a bira mas profundo. Anto no solamente mas profundo, mas difísil tambe. Hopi di nos, ora ku mi wak Mi wak rond, hopi hende, hopi hende a kuminsá kibra nan mes den sentido ku puntrando nan mes ora nan ta den situashonnan fafelu, unda Dios ta? Dios ta eksistí? Dios ta real? Pakiko mi no ta mira un kambio? Pakiko mi no ta mira nada sosodé den e situashon ku mi ta? Anto esei ta pone ku hende ta kuminsá mira komo si fuera Dios ta rabiá ku nan, komo si fuera ku Dios no ta eksistí òf ku Dios a lubidá riba nan òf ku nan ta desapuntá den Dios. I tin tin ta bai iglesia, nan ta desapuntá den e iglesia pasobra nan kier sa ku iglesia ta duna nan e kontesta. Kaminda den iglesia hopi bia ta ritual. Pasobra Dios no ta religion, Dios ta relashon. Terei nos tin ku kuminsá para ketu, anto ban realmente buska pa sa Ken Dios ta? Pasobra pa bo sa karakter, pa bo komprendé ki karakter, bo mester sa tambe ki e palabra karakter ta nifiká. Karakter no ta nada mas pa bo komprendé ku e ta algu kompleho. E ta un kombinashon di parti moral i étika. Lòs fo'i djesei, e ta mará tambe na emoshon, ekspreshonnan, tambe na echonan, na bo forma di aktua, forma di hasi. Anto ta forma un personalidat di bo. Un karakterístika di bo. Anto tur eseinan, tur eseinan ta parti tambe ku bo ta haña un elemento den dje ku tin preferensia. Mi gustu, kiko mi ke, e manera ku mi ke pa kos sosodé. Pero esei ta e parti humano. E loke ku nos, pa nos por mira tambe kiko ta e karakter di Dios, anto nos tin ku bai mas leu, nos tin ku bai mas profundo, pasobra nos tin ku bai kuminsá mira i komprondé e karakterístikanan di Dios. ku nos ta yama nan e atributonan di Dios. Anto una bes ku bo kuminsá komprondé su atributonan, parti di su ser den dje, anto e riba ta kuminsá mira, anto sinti su kurason. Pasobra bo ta kuminsá mira den e difikultat, den sirkumstansia, den loke bo ta mira den e mundu aki, bo ta wak e kompletamente diferente. Un bon ehèmpel nos sa di historia di Yòb. Yòb a pèrdè tur kos. E tiki ku Yòb ta sa di Dios, el a tene duru di dje, na dje. El a tene masha duru na dje. Anto el a bisa, Ni maske, ni maske tal kos sosodé ku mi, mi no ta kita mi mi integridat i mi konosementu, mi rèspèt pa Dios, mi reverensia pa Dios. Mi ta keda kere den dje. Ta pasobra e ta konosé un parti di dje. Ta p'esei mi a hasiba e pregunta, Kua parti di Dios bo konosé den bo bida? Pasobra e parti ku bo konosé ei no ta un yape ta. Pasobra si bo konosé Dios manera Enok, Enok a kana ku Señor. Anto Señor ta tin sina tantu delicia den dje cuenta ke tin e separacion ke ta na mundenan. El a dis bis'é, Bin seca mi. Ta transport'é tres'é seca dje den su presencia. Ora nos wak mes den den e bida di pareha cu ora cu e hende e hende a deleita den esun I e otro tambe, kiko nan ta hasi? Nan ta uni, nan ta bin huntu, nan ta disidí di kompartí nan bida pa semper, entre komiyas. Anto pa nos por kuminsá mira esei ku ta bai kambia nos manera di pensa, nos tin ku kuminsá mira e atributo di Dios mes. Anto, kon esei a bin flui den nos tambe? Promé, Dios a eksistí semper. Dios no wòrdu kreá. Pues, e ta, el a eksistí independiente di sirkumstansia, independiente di kiko tabata tei. Antes ei bo por, nos por a mir'é den Éxodo capítulo 3, versículo 14, dami lesa esei. Dami mira. Uh, Éxodo capítulo 3, versículo 14. I e ta bisa, I Dios a bisa Moises, Ami ta esun ku ami ta. I el a bisa, Asina bo mester bisa e yunan di Israel, Ami ta a manda bo serka boso. Pues Dios ta bisa, Ami ta esun ku ami ta. E ta ta eksistí tur tempu, promé ku kreashon, promé ku tur kos. Dios ta infinito. Kiko ta infinito? Infinito ta nifiká no tin límite, no tin komienso i no tin fin. E ta infinito, e ta no tin límite den su poder, no tin límite den su konosementu, den su presensia, den nada, no tin límite. E ta infinito. Dios ta inmutuabel. Dios no ta kambia. E no ta kambia. Dios ta Dios meskos di ayera, awe i futuro. Nos komo hende ta kambia. Nos ta mutua. Nos no ta konstante. Kuantu ai bo a kana ku un persona, anto bo tin un bista di dje, bo tin un, bo sa kon e tin ka den otro, su pensamentu, su man andar, pero esei tin limitashon. Pasobra bo no ta kabe konosé un hende nunka. Mi por bisa esei di eksperensia ku ma mi tabata hasi wega ku un hende añosnan largu, añosnan largu nos ta hari disfrutá. Diripiente un dia e wega mi no por hasi wega mas kuné. A kambia. Anto bo ta puntra, Hë, kiko a sosodé? Bo no hasi nada malu, tòg? Mi no ta tin niun frikshon, niun pleitu, ni nada. Pero e dia ei, el a bisa no, e no a aseptá e wega. Mi tin ku respetá esei, pero esei ta dis pa bo komprondé ku bo no ta kabi konosé un hende. Pasobra hende ta mutua. Bo no sa su situashon emoshonal, bo no sa kiko ta pasa den dje, bo ta loke bo ta mira ta loke bo tin un malchi ta kana kuné na hábitonan ku ta forma parti di su personalidat. Dios ta impotente. Pues nada no por stroba su poder, nada no por stroba su boluntad. Nada. Asta ora bin un cos pa stroba, no por strob'é, e ta wordo cumplí. Dios ta omnisciente. Esey ke menti cu Dios sa tur cos. E sa tur kos, e ta mira tur kos, e ta mira presente, e ta mira pasado, e ta mira futuro, tur kos, nada no ta sorprendé Dios. Dios ta omnipresente. E ta tur kaminda pareu. Nos por ta un kaminda so, pero Dios por ta tur kaminda pareu. E por ta aki na Kòrsou i den mes momento e ta na Hulanda, na mes momento e ta na Merka, na mes momento e ta na Brazil, nombr'é tur kaminda pareu. Dios ta transendental. Ke esei ta nifiká? E ta eksaltá, e ta mas haltu ku kreashon, e ta mas haltu ku tur kos. Anto esei nos por les'é pa bo por haña un bista di dje ke ta bisa bo na Isaías 55, versíkulo 9. Pasobra meskos ku e shelunan ta mas haltu ku tera, asina mi kamindanan ta mas haltu ku boso kamindanan, i mi pensamentunan mas haltu ku boso pensamentunan. Mira, e ta exaltá. Dios ta, um, ora nos ta bisa, e mes ta producí pa su mes. Ya. Anto esei, e ta dependé di nada manera nos ta dependé di Dios pa nos por tin por ta na bida, pa nos por haña algu. Por nos ta dependé di Dios su rekurso pa nos por kome. Nos ta dependé di Dios su miserikòrdia, su amor ku su bondat pa e habri porta pa nos haña trabou. Dios no. Anto ora mi wak e parti humano, mi ta mira tambe ku Algun dje atributonan di Dios el a hinka den nos. Por ehèmpel, anto e ta reflehá den nos tambe, por ehèmpel, su amor. Dios su amor ta inkondishonal, pero nos amor ta kondishonal. Dios su grasia i miserikòrdia tambe ta den nos, pero nos ta us'é a base di preferensia. Dios ta santu, puru. Nos no ta santu. Nos por yega na santidat si pa medio di Cristo Hesus. Dios ta hustu i Dios ta hasi hustisia. Nos no ta hustu tur bia. Nos ta trata, pero el a pone nan den nos. Anto nos tin ku buska modo di praktiká nan pa yega einan. Sabiduria, Dios tin sabiduria, El a duna nos sabiduria. Ami tin un dicho ta bisa tur be, m'a bisa mi yunan tambe, anto hopi be mi ta hasi wega ku Mario, mi ta bis'é tambe. Mi ta bis'é, si ta dos plaka i sinti bo tin, usa dos plaka, no usa un sèn, òf keda sin usa niun. Si ta djes plaka bo tin, usa tur djes plaka, no un sèn, òf un depchi. Pues, El a duna sabiduria. Dios ta fiel, fiel den tur sentido, den tur situacion. Nos si no ta fiel tur bia. Tin hende ta fiel bou di un condicion, ora tin ganancia afo, ora tin probecho afo. N'e momento ke no por haña probecho mas, su fieldad a termina. Dios tin pasenshi, hopi pasenshi. Ante ta wanta. Nos tin ku kultiv'é, pero nos no tin'é. E ta den nos. Nos tin ku desaroy'é, kultiv'é. Pero nos ta impasiente, pasobra nos ke pa kos sosodé awe, awor aki. Kos tin ku drecha awor aki. Ora bo komprondé, dis pa bo sa pakiko bo tin ku warda. Dis pa bo sa. Un dia di Señor ta mil aña di hende. Un dia di Señor ta mil aña di hende. Awor bo ta komprondé dikon nan ta bisa e tempu di Señor un ta bo tempu? Ta p'esei tin hende a warda, por ehèmpel Abraham a warda setenta aña, tin a warda kuarenta aña, tin a warda sinkuenta, asina mi por sigui nombra bai. Te ora Dios a obra. Israel a warda kuatershen aña pa e wòrdu eksistí p'e sali for Egipto. Pues, pa bo dis kuminsá komprondé ku nos ta den un tempu, nos ta mará na tempu, Dios no. Otro kos, e bondat di Dios tambe nos tin. Pero nos ta ehersé òf nos ta ehersé a base di preferensia, a base di e hende a hasi bon ku mi, mi ta mi ta obligá di hasi bon kuné pasobra mi tin ku pag'é bèk. Serka Dios e ta funshoná asina. Anto ta asina mester ta tampoko. Bondat mester fluí semper fei bo. Awor, Nos ta puntra nos mes, Pakiko e ta importante pa bo konosé Dios, no pa bo sa di Dios? Pasobra ora bo konosé Dios, e ta un parti esensial di bo fe. E ta un parti esensial di bo fe. E no ta simplemente bo ta rekonosé ke ta Dios ke ta eksistí. Konosiendo Dios ta rekerí un relashon personal kuné. E ta rekerí komprondé su karakter, rekonosé su obra, su trabou den bo bida. Pakiko tambe e ta importante? Pasobra ora ku bo komprondé e pida ei, e ta e fundeshi di bo fe, e ta bira e fundeshi di bo fe, anta awor, awor bo ta bai bria òf reflehá Dios su karakter. Pasobra loke ta di Dios ku ta den bo, bo ta bo forma un relashon estrecho kuné. Bo ta transformá, bira mas manera E. Awor bo ta kuminsá komprondé bo dolónan no ta kita e fieldat di Dios. Bo dolónan ku bo ta pasa den no ta kita ku Dios no ta stima bo, e no ta protehá bo, e no ta proveé pa bo. Pasobra bo ta kuminsá kultivá bo fe, bo konfiansa den dje. Anto ora bo tin e konfiansa, obedensia tambe ta bin dilanti. Ki mas, dikon mas tambe ta importante? Pasobra, ora mi kue un kabuya, por ehèmpel un kabuya, bo wak un kabuya bon, bo sa kuantu kordon tin rondó di e kabuya ei? Anto kon fuerte e kabuya ta bira ora bo kue? E ta fuerte, bo trèk'e, bo ta mira, e ta manera elastik. Pues, ora bo konosé Dios, e konfiansa, e obedensia ku bo tin na dje, ku bo ta hasi i mantené bo mes na dje, bo bosnan laso ta bira fuerte i bo ta bira inmovibel. Ta p'esei, ta p'esei e salmista por a bisa, si mi no ta kibuká, den Salmo unu, mi mira, si mi no ta kibuká, sí, Salmo unu, e ta bisa, Lami kue for di versíkulo dos. Ma su delisia ta den e lei di Señor, i den su lei e ta meditá di dia i anochi, i e lo ta manera un palu plantá kantu di koridanan di awa, ku ta duna su fruta na su tempu, i su blachi no ta marchitá, i tur loke ku e hasi ta prosperá. Bo wak e? E por move, imovibel. Anto Dios por obra. Ora ku bo, por ehèmpel, lami kue, pasobra tin hende, ora ku mi wak rònt, hopi hende gusta gaba. Ami mes a gusta gaba tin bia, mi ta bisa neta. Pero en general hopi hende gusta gaba. Mira kon bon mi ta. Mira kon tal kos ta. Pero bo sa ku gabamentu ta parti di orguyo, no? Anto e no ta di Dios. Dios ta detestá hende orguyoso. E no ta parti di humildat. Pero mi por komprondé tin bia e gabamentu den sentido ku ora bo ta gaba bo ta disfrutá di loke bo ta hasi bon. Pero Pa bo hasié bon, bo tin ku bisa Dios, Danki ku bo a permití mi, ku bo a duna mi e talento, duna mi e abilidat ku mi por hasi e koki bon pa glorifiká bo. Asina bo tene Dios afó, e no ta glorifiká Dios, e ta kontra di Dios. Anto kon mi por sa esei? Pasobra wak kiko Dios ta bisa den Jeremias Capítulo nuebe, versículo bintitres. Esaki ta loke Señor ta bisa, No laga e sabínan gaba di nan sabiduria, ni e fuerte di nan forsa, òf e riku gaba di nan rikesa, ma laga esun ku ta gaba, gaba di esaki, ku nan tin e komprondementu pa konosé mi, ku ami ta Señor, kende ta ehersé bondat, huisio i hustisia i huisio riba tera, pasobra den esakinan mi ta mi tin delisia, Señor ta deklará. Bo wak awor? Pues, Dios ta mas interesá Kon abo ta buska pa konosé, pa abo tin e relashon íntimo kuné? Dios ke mustra bo pa bo mira algun di su di su atributonan di amor. Ora Adam ku Eva a peka, kel a kore ku nan, nan ta sunú, blachi bistí, el a bisti nan. El a rechasá nan sí, pero e no a kaba ku nan. P'esei por a mata nan mesora. El a kore ku nan, el a bisti nan, bisti nan paña. Promé kosedó ofishal bisti nan paña di kuerunan di bestia. Ta parti di amor. Dios ta disipliná bo ora bo ta den momentunan fafelu ku bo no ta kana konforme di ku Dios su boluntat. E ta disipliná bo, e ta laga situashonnan presentá kaminda bo ta kuminsá reflehá, hisa kara bèk, repentí, bai buska su kara. E ta hasié pasobra e tin rabia riba bo? No. Pasobra e ta disipliná bo, e ta stima bo. Bo sa kuantu Dios ta stima humanidat? Ora bo lesa e Tèstamènt Bieu, Tèstamènt Nobo, vooral Tèstamènt Bieu, bo sa kuantu be Dios ta bisa Israel, Bin serka mi? Kuantu be ta pordoná nan? Ta parti di amor e ta. Awor nos, nos ta hasi meskos? Den bo matrimonio, nos ta pordoná manera mester ta? Den e matrimonio, realmente nos ta buska moda di yena e defisiensia di e otro, anto yud'é fortifiká su defisiensia pa e ta mas mihó, un mas mihó hende? Òf nos ta sinta wak nos mes wak nan fout, no drecha nos mes fout? Òf reklamá sin buska moda di hasi algu pa mehorá. Ora bo ta den matrimonio, bo ta vulnerabel pasobra bo ta sunú, bo a habri tur kos, bo a kita tur un tin sekresia. Ku Dios su amor pa ku nos ta meskos tambe. No tin sekresia. P'esei e Beibel t'ei. P'esei e Palabra di Dios t'ei. Ta pa bo mira tur kos i komprondé kon e ta sinti, kon e ta disponibel pa bo. Ku ora bo ta malu, e ta saka man, e ta bisa bo, Bin serka mi, buska mi drechi, no ora ku bo ta malu so, pero tur momentu. Pues, e ta anto e ta un kos hopi hopi serio pasobra ora bo no konosé Dios, Dios ta rechasá bo na final de kuenta. Kon mi por sa esei? Pasobra ta un forma di rechaso e ta, bo no ta interesá di konosé. Anto ora mi wak, laga nos ban mira ki Mateo shete bintitres ta bisa. E momento ye, ku ora e momento adekuá yega, e ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso, bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Awor, e koki ta un advertensia fuerte. Kon abo ta sinti bo ora un hende rechasá bo deliberadamente? Dios tambe ta meskos. Tur dia di nobo e ta bati na bo porta. Tur dia di nobo e ta bisa bo, Bin serka mi. Pa bo bin serka dje bo ta repentí tur dia di nobo. E ta da bo oportunidat. Ni maske ku bo bai fo'i dje ora bo tabata un kreyente, Dios no ta rechasá bo. E ta habri su man ta bisa bo, Bin ainda, tin oportunidat. Awor, dikon e ta importante tambe pa bo sa pakiko Dios ta bisa bo tambe e ke bo konosé? Pasobra ora bo konosé Dios, bo sa kiko e ke, bo sa kiko e no ke, bo sa kiko e gusta, kiko e no gusta. Bo komportashon ta kambia, anto outomátikamente, manera bo bisa, tin transformashon. Bo ta un diferente hende. Laga nos lo mira ke ta bisa den Isaías. kapítulo 1, versíkulo 16. Isaías kapítulo 1, versíkulo 16. Nos ta bisa ku konosiendo Dios, sa ken e ta, ku e ta stabil, ku bo por konfia semper riba dje, ta transformá bo. Anto ke ta bisa kinan? Laba boso mes, hasi boso mes limpi, kita e maldat di boso echonan for di mi bista, stòp di hasi maldat i siña di hasi bon. Buska huisio, reprendé e hende kruel, defendé e huérfano, pleita kaso di e biuda. Kiko ta bisa bo kinan? Repentí! Awor, dikon mi tin ku repentí? Dikon mi tin ku laba mi mes? Pasobra su santidat, Dios ta santu. Su santidat ta asina puru ku e no por ta den presensia di sushedat. Su santidat ta un magneet, e ta atraé kosnan bon pa bini pa transformá. Pero asina ku e ta e no ta limpi, e ta rechas'é ante ta un kandela konsumidó. E ta muchu santu. Anto ora bo ta un pekador, Bo tin miedu, bo no ta drenta bin serka dje, bo ta hui. Kiko Adam ku Eva hasi ora nan a peka? Nan bai skonde pa Dios. Dios su santidat mes ta pone ku ora bo ta pekador ku bo ta alehá. Anto su intenshon no ta pa bo bai fei dje. Ainda ta rèk su man bisa bo bini. Pero e kondishon ta laba bo mes. Repentí. Kambia, bira, bira bin den mi direkshon, pa ami mester limpia bo. Anto kon mi por sa pasobra tende kiko ta bisa bo den Isaías versíkulo diesocho. E ta bisa, mustra bo bon kla, Bin awor i laga nos rasoná huntu, Señor ta bisa. Maske boso pikánan ta manera skarlata, nan lo bira blanku manera sneu. Maske nan ta kòrá manera skarlata, nan lo bira manera lana. Si boso ta dispuesto i ta obedesé, boso lo kome e mihó di e tera. Ta mira ke ta bisa? Obedensia! Fe, kere, konfia ta rekerí un akshon su tras. Anto e akshon ta obedesé. No bo kier, Dios su kier. Ta p'esei bo ta pasa den momentonan. Ta pa e ta parti di bo limpiesa, ta parti di bo entrega. Bo no ta skonde i wanta nada tras. Ta p'esei Dios ta bisa bo, Stima mi ku henter bo kurason, henter bo alma, henter bo ser. Esei ta nifiká entrega total. Ora bo drenta un bida matrimonial, ta un entrega total e ta, un entrega kompleto. Awor, si bo a entregá ku mitar di kurason, ku otro intenshon, e matrimonio no por bai bon nunka. E relashon ku Dios ta meskos. Asta ora bo ta hasi un trabou, si e no ta un entrega total di bo konosementu, di bo tempu, bo dedikashon, bo seriedat na e trabou, nunka bo por duna un resultado bon di e trabou ku bo ta hasi. Semper e ta mediokre. Semper. Pues, awor ku nos a kuminsá mira e pakiko bo tin ku konosé Dios, bo tin ku kuminsá mira tambe e amor ku e ta tin pa nos ku el a laga Kristu bin muri na krus aki. E ta dunando bo un chens, un yamada, e ta invitando bo bisando bo, Bin serka mi. Ami ta sòru tur kos pa bo, ta seka mi tin tur kos. Ami ta e fuente di bida. Ya, ami tin tur rekurso ku bo tin mester. Ta p'esei ta bisa bo tambe, si bo tin Dios, bo tin tur kos. Ora mi tende hende bisa mi tin sèn. Ya. Bo sa ki bo ta bisa nenan? Ku Dios ta bashí. Dios un por sòru pa bo. Mi tin pan, mi tin esaki. Bo ta bisando bo einan ku Dios no tin nada di esei. Bo sa kiko ta kon bo ta honra Dios? Cristo mes a mustra kos e bon kla di e señora ku a hasi su ofrenda ku loke e ta tin, e tiki ku e ta tin. Dios ta honra bo, multipliká pa bo, bendishoná bo ora bo ta duna for di loke bo no tin, bo defisiensia. For di bo defisiensia, no for di loke bo tin di mas, bo abundansia, for di bo defisiensia. Dikon? Pasobra e ta mustra e kurason di Dios ku mi no tin, pero mi ta hasi mi esfuerso, mi ta duna bo. Mi ta hasi mi esfuerso pa mi duna bo, bendishoná bo. Anto Dios ta bisa, Esaki ta e kurason ku mi ta buska. Ta p'esei Kristu a bin diferente bia tambe, el a tres'é dilanti, Repentí, e Reino di Dios ta serka. Pasó sin rekonosementu, sin konosé Dios, bo no por repentí. Ta p'esei Cristo a bisa tambe, un dado momento el a bisa, Si bo wak mi, bo wak e Tata. E ami konosé Tata, pero bosan konosé Tata. Ta p'esei el a bisa esei. Anto ta nos responsabilidat pa buska pa konosé Dios, nos Tata. Dios no ta solamente Dios. E ta Dios, e ta bo Tata, e ta Rey, e ta bo bo proveedor, e ta bo protector, e ta bo dokter. Ya. E ta habri caminda caminda no tin caminda. E ta na bo sosiego. Pues, ta bo situacion cu bo ta den Kanando den ku Dios, bo ta konosé Dios, anto bo ta mira ki Dios ta hasi den bo bida. Anto awor bo ta kuminsá konosé Dios den bo malesa, E ta mi dòkter, den bo den bo pobresa, E ta supli pa mi, den bo komo bo defensor, E ta defendé mi. Bo no ta buska pa defendé bo mes. Mi ta den un situacion fafelu, e ta mi baranca, mi n'ta move, e ta tene mi. Bientu ta supla mi bai bin. Hende ta saca mi fei balans, hende por saca mi fei balans un dado momento, pero mi n'ta keda fei balans. Ta bin bek, pasobra e ta tene mi. Anto mi pregunta ta pa mi pa bo wento, bo ke konesé Dios? Pa bo konesé Dios no ta un kos masha fásil mes. Nos ta trese mensahe pa bo. Si bo ta bai un iglesia, masha poko iglesia ta realmente ta enfoká riba e punto di repentí. T'esei Dios ke, t'esei e ke pa mustra bo piká kiko bo ta hasi, bo kondishon di kurason enfrente di Dios. E no mester ta un mensahe pa pa músika den bo orea. E tin ku hasi bo konsiente ku bo ta mal pará, ku bo tin ku repentí, drecha bo revelashon ku Dios. Anto pa abo mira, konosé Dios i pa abo kuminsá haña e bendishonnan ke tin pa bo. Pa abo por tambe kumpli ku e propósito ke tin pa bo. Pues, si bo tende awe e bos di Dios ta bisando bo den bo rea, Repentí, pasobra e reino di Dios ta serka. No hasi bo kurason duru. Habri bo portanan. di kas, di kurason, tur kaminda bisa, Señor, drenta, bini, bo ta bon bini. Transformá mi. Anto bo por hasié for di bo kurason, bo ta hasi un orashon, bo ta bis'é, Señor, kambia mi, kambia mi. Si bo ta real, kambia mi, laga mi konosé bo, laga mi mira bo obranan. Mi ta, bo ta mira Dios su obranan tur dia. Wak su kreashon. Wak kon el a protehá bo sin ku bo sa, trai kortina. Pues, esei mi ta, mi mes ta enkurashá bo. Buska Dios, buska pa konosé Dios. No laga loke e versíkulo di Juan shete bintitres ta bisa bo, Mi no konosé bo, bai fei mi. Pasobra ora bo rechasá Dios, e tambe ta rechasá bo. Pero ora bo ta busk'é diligentemente, e ta bisa bo, Bo ta buska, bo ta haña mi. Ata mi aki. Si awe ta bo oportunidat, bisa Señor, Mi ke drecha mi relashon ku bo. Mi ke konosé bo. Mi ke tin e relashon estrecho, íntimo ku bo. Bin serka mi. Bo ta bon bini. Anto repentí, bo batisá. Ora bo kaminar pa konosé Dios ta kuminsá. Anto ora bo ta eksperensiá tur e grandesanan di Dios. Ora bo ta eksperensiá loke, por ehèmpel, e tres amigunan di Daniel a eksperensiá, ku den e kandela feros ei e t'ei. Tambe bo ta eksperensiá Noe den e arka. Bo ta eksperensiá laman kòrá ta habri pa bo. Ya. Anto bo ta mira i eksperensiá e amor di Dios den bo bida. Esei ta e mensahe di awe, e importansia pa bo konosé Dios. Pasobra si bo no konosé Dios, bo final ta tristu. Leu for di Dios, alehá for di Dios den fièrnu pa tur eternidat. Ku Dios bendishoná bosnan ku e mensahe aki i no lag'é keda na un mensahe, pero lag'é penetrá, bai bèk i skuch'é i buska Dios su kara manera e mester ta. Mi gradisí Dios pa e mensahe. Señor nos Dios, nos ta bisa bo danki. Danki pa bo mensahe. Danki pa ta e gran Dios ku ta stima nos grandemente, pero ku ta bin duna nos chèns diariamente pa nos por repentí, pa nos por kambia direkshon di e mal bida ku nos tin, di e mal hábitonan ku nos tin. Tata, danki Señor, i yuda nos kanda huntu ku bo i transformá nos manera bo ke pa nos ta, ku nos ta reflehá Kristu aki na mundu, pa nos por expandé bo reino aki na mundu. Danki Señor, den nomber di Kristu Hesus. Amen. Señor, bo ta perfecto. Yen di amor i lus. Mi ta stima bo, mi ta adora bo. Bo ta mi number un. Hasi mi nobo, kita mi bergwensa. Hasi mi digno di bo nomber. Bo ta mi alfarero, forma mi, moldia mi, hasi mi completo. Manera klei den bo man Mi ta forma i traha di nobo. Mi bida un obra maestro Na bo manera perfecto Haci mi nobo, kita mi berguensa Haci mi digno di bo nomber Bo ta mi alfarero, forma mi, moldea mi Haci mi completo Mi ke honra bo ku kada rosea Bo ta digno, Señor, di mi alabansa i adorashon Hasi mi nobo, kita mi bèrgwensa Hasi mi digno di bo nomber Bo ta mi alfarero, forma mi, moldea mi Hasi mi kompletu. Abo so ta digno, Señor, di mi alabansa. Mi ta halsa bo nomber te den eternidat. Bo ta mi Salbador, mi Redentor, mi guia. Den bo amor lo mi keda mi alfarero. Hasi mi nobo, kita mi bèrgwensa. Hasi mi digno di bo nomber. Bo ta mi alfarero, forma mi, moldea mi. Hasi mi kompleto. Bo ta mi alfarero, bo ta hasi mi kompleto. Bo ta mi alfarero, bo ta hasi mi kompleto. Bo ta mi alfarero, bo ta hasi mi kompleto. Bo ta mi alfarero, bo ta mi alfarero. Oh. Sí. Laga nos ban klausurá, promé ku nos klausurá den orashon, mi ke rekordá tur hende riba nos estudio bíbliko ku nos tin tur djabièrnè tardi, kuator ora di Kòrsou, anto diesor djanochi ora Europa, i tur djarason nos tin orashon pa mitar di shete i pa te ku mitar di ocho. Si bo ke orashon tambe bo por hasi bo petishonnan, bo por mand'é riba nos WhatsApp, anto nos lo ora tambe pa esei. I si bo tin preguntanan, bo tin preguntanan òf remarke tambe ku bo ke sa, sea di e mensahe ku bo skucha òf di e studionan ku nos ta hasi, mand'é trankil riba WhatsApp, nos lo kontestá bosnan. Kaminda nos ta na altura nos por, kaminda nos no por nos ta bai buska pa sa mihó anto pa nos duna bo e kontesta tòg. Nunka bo no ta keda sin haña un kontesta. Laga nos baha kabes, nos klausurá. Señor nos Dios, nos ta yama bo danki. Danki pa e meinta, danki pa bo kuminda spiritual, danki pa bo amor, danki pa bo fieldat, danki pa bo misericordia, danki pa bo pordon ku bo ta duna nos, Señor, dia tur dia di nobo, oportunidat ku bo ta duna nos tur dia di nobo pa bin serka bo, danki pa sosiegu, danki pa restauracion, danki, Señor, pa tur kos. Ku rason Romano ocho binti ocho ta bisa, Tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta stima bo. Señor, danki pa stima nos i siña nos. stima bo manera abo ta stima nos i siña nos stima nos próhimo manera nos ta stima nos mes, Señor. Tata, danki pa e siman ku a pasa. I awor nos ta drenta un siman nobo. Nos ta pidi bo danki tambe pa e siman nobo ku nos ta drenta. Nos ta pidi bo bo protekshon, bo sabiduria, bo guiansa, bo provishon, tur loke ku nos tin mester pa nos por pasa e siman. I tur loke ku nos haña ku no tin mester, ku ta di ñapa, nos ta bisa bo danki for di awor, Señor. Pasobra bo ta digno di ser alabá i onrá. Tur poder i gloria ta pertenesé na bo. Tata danki, bendishoná tur hende, Señor. Pone bo man sanador riba tur hende ku ta malu den kualkier área ku nan ta, Señor. Ku abo mes lo restorá nan. Abo mes lo yena nan ku bo amor, laga nan sinti bo presensia, Señor. Yena nan ku bo pas, e pas ku ta sobrenatural, ku nan por sosegá trankil den bo, pasobra bo ta un Dios fiel i bo ta proveé. Danki, Tata. Danki pa tur kos. Abo mes tambe, Señor, trese nos bek otro siman riba e plataforma aki i trese nos bek riba e plataforma aki pa tantu e orashonnan i e estudio bíbliko. Danki, Tata. Esaki nos ta gradisí bo, Señor, mirando tambe ku espektativanan grandi kiko bo ta bai hasi pa nos den e siman nobo aki. Den nòmber di Kristu Hesus, Amèn. Ku Dios resplandesé su kara riba boso, ku Dios yena boso ku su amor, duna boso su bendishon, kompañá boso den boso entrada i salida i duna boso su pas. Un felis Sabat, anto te otro siman ku Dios su poder. Ban canta cu legria pa Señor, Grita saluda nos baranca, Nos Dios cu ta trece salbacion. Ban canta cu legria pa Señor, Grita saluda nos baranca, Nos Dios cu ta trece salbacion. Ban presenta su dilanti cu alabansa, Canta su gloria cu salmo y musica, Pasobra Señor ta un gran Dios, Un Rey grandi riba tur otro dios. Ban canta cu legria pa Señor, Grita saluda nos baranca, Nos Dios cu ta trece salbacion. E tin fondo di tera den su man, Cabes di serunan tambe ta di dje, Di dje ta laman te atrae, I tera firme ta su man a modele. Ban canta cu legria pa Señor, Grita saluda nos baranca, Nos Dios cu ta trece salbacion. Ban cai na rudia ador'é, Hinca rudia pa Señor nos Creador, Pa motibu cu e ta nos Dios i nos e pueblo cu e ta cuida, E carnenan guia pa su man. Ban canta cu legria pa Señor.